Timor-Leste, ami simu bebé foin moris ho serimónia no selebrasaun. Bebé ida ne'ebé foin moris hanesan prezente ida ne'ebé fó valór ba família no komunidade. Moris ne'ebé seguru ba inan ho oan hanesan pasu primeiru ba moris di'ak no hakmatek iha família no komunidade. Iha Timor-Leste, inan barak mak partu iha uma no hetan ajuda husi dasan ou membru família. Dala ruma iha komplikasaun ne'ebé la iha ema ida hatene oinsá atu ajuda ho lalais. Wainhira mosu problema hanesan ne'e bele halo inan no bebé mate. Hetan asisténsia husi parteira durante partu bele prevene mate barak no problema saúde nian ba inan ho bebé. Tanba parteira ema ne'ebé treinada ona atu atende problema hirak-ne'e. Parteira sira uza ai-moruk i mós uza ekipamentu ne'ebé moos atu prevene inan ho bebé husi infesaun. Importante liu maibé parteira sira iha ne'ebá hotu, maibé ha'u mós be ne'e. Tanba buat sira-ne'e hotu, maka Ministériu da Saúde ho Aliansa Internasionál para Saúde kria fatin ida ne'ebé besik fasilidade saúde atu inan sira bele uza wainhira loron to'o atu partu. Fatin ne'e naran Ita-nia Uma Partu. Ha'u gosta tanba bele ajuda ami atu fó partu seguru ne'ebé di'ak ho moos, tanba bainhira ami sei bá ajuda iha uma, ne'e hanesan ohin ladún seguru. Sei iha uma partu hanesan ne'e bele seguru, tanba buat ne'ebé ke ita prepara ne'e la hanesan ho ita bá ajuda iha uma. Antes fatin ne'e harii, pesoál saúde no Aliansa Internasionál para Saúde halo ona diskusaun ho membrus komunidade sira hotu kona-ba saida de'it mak atu tau iha fatin ida-ne'e nia laran, atu nune'e komunidade bele sente konfortavel wainhira sira uza. Ya, uma partus ne'e ami gosta liu tanba iha ne'ebá ne'e hanesan fatin be hanesan fó partus ba hanesan tradisionál ne'e mós iha, ou modernu ne'e mós iha, be bele ba ita hein eskolla de'it. Husu ba ema ida partus ne'e atu eskolla mak ida be tradisionál ne'e ka eskolla mak ida modernu. Importante mós ba família sira atu tama iha fatin partu ne'e nia laran, hodi akompaña inan durante kanotak moras. Desizaun ne'e foti desde isin-rua kedas. Desde isin-rua kedas? Sin. Ne'e ho ha'u-nia família tomak, ha'u-nia mãe, mane, ho katuas-oan. Keta be ita-nia alin sira be saida nafatin, mas ha'u bele be. Lori. Gosta nafatin, lori nafatin. Ita-nia uma partu ne'e fatin ida ne'ebé grátis ba ema hotu. Gosta tanba iha uma partus ne'ebá ne'e alat iha kompletu. Parteira sira bele bá ita-nia uma, maibé sei di'ak no seguru liután se ita mak mai iha ita-nia uma partu. Pois mana sira partu iha ne'e, hanoin keta iha problema ruma kan, ita bolu ambulánsia ne'e lalais. Bainhira iha uma ne'e tarde uitoan. Bainhira buka kareta, ou mai bolu ami, ami bá lalais di'ak, se bá tarde mós hanesan ne'e. ne'e ita bele hetan problema mós labele ajuda. Se iha ne'e, bainhira iha ne'e problema ruma doutór mós besik, depois bele kontaktu ambulánsia mós besik. Ita-nia uma partu iha kuartu rua ne'ebé uza ba inan sira atu partu. Iha kuartu partu iha mós kama tradisionál ida ne'ebé kompleta ho ain tuba-fatin i mós tara tali, atu nune'e inan sira bele uza hodi haka'as an i fó forsa liután ba sira wainhira sira presiza. Kuartu sira-ne'e privadu, ho kortina hotu, atu nune'e inan sira bele sente konfortavel, no iha mós hariis-fatin ne'ebé besik. Importante bee sira, bee kan iha ne'ebá kan iha hotu. Hotu bee sasán sira be atu fase bee ne'e kan ember oan sira-ne'e kan iha ne'ebá hotu bee hamas. Hanesan de'it iha uma, ita-nia uma partu mós iha dapur ne'ebé família bele uza atu te'in ou nono bee manas ruma. Sasán dapur nian mós kompletu iha laran. I iha mós kuartu ida ba família atu toba ou hein. Ita tuur ahi, ita han sasoro bele te'in iha ne'e, nono bee manas, sanan iha, tasu iha, família sira mós be toba hein ne'e bele hakarak han, te'in de'it iha ne'e, han, meza mós iha, bee mós iha. Parteira sira tetu kedas bebé, ajuda inan sira oinsá atu fó susu ba bebé, ko'alia ho inan i mós família sira oinsá atu koñese sinál perigu saúde nian no fó pakote ou roupa ba inan no bebé. Buat hotu dezeña ona atu asegura katak inan ho bebé konfortavel antes fila ba uma. Sira haree di'ak, hotu sira be fó kedas be ai-moruk vitamin A nian, hemu tiha ne'ebá hotu, pas be bebé moris mós sira mós be ne'e hamoos tiha, tau tiha roupa, ne'e mak be sira fó toba tiha be kama ida be boot ne'e. Kama ida boot. Hotu sira be haruka be halo susu-been, be sasoro, be manas haruka be. Ami hakarak ita-boot sira sente kontente no hetan saúde di'ak. I benvindu mós ba ita-boot sira ne'ebé partu iha ita-nia uma partu. Alin, mana hanoin atu uza nafatin uma partu. Atu uza nafatin. Keta be ita mate tiha ba sira haluha tiha, mas ha'u sei moris hanesan ne'e, bee oan tan ba lori ba. Bele kalan, loron ami prontu.